Gracias.

di dunia maupun di akhirat. Oleh karena itu kita harus benar-benar menghindarkan daripada perkara-perkara yang dapat membinasakan kita, membuat susah kita di dunia ini terlebih lagi dan di akhirat. Rasulullah SAW di wasallam dalam hadisnya beliau memberikan beberapa perkara tentang perkara tentang hal-hal yang dapat membinasakan manusia. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Anas dan juga oleh Abu Hurairah serta Abu Abdullah Saudara Abdullah dan beberapa saudara sahabat lainnya. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatu muhlikah." Itu benar. Wahai orang-orang ini anak sih, atau kalau Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ada tiga perkara yang dapat membinasakan manusia. Yang pertama adalah suhun mukol, sifat pikir, sifat batil yang sangat dituruti. Jelas sekali ya. Orang yang bersifat batil adalah orang yang menunjukkan lemah Kenapa demikian? Karena dia beranggapan bahwasanya harta yang keluar di Allah Subhanahu wa Ta'ala hilang begitu saja. Padahal sesuatu yang kita keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala di ta pasti

Orang yang terbawa itu adalah orang yang dekat kepada Allah Dekat dengan rahmat Allah Dan juga jauh daripada Allah Allah subhanahu wa ta'ala Sebaliknya Al-Bahir Baik dengan Allah Baik dengan rahmat Bentuknya tertulis, Anti Muhammad wa Ta'ala terdiri batinilah, suara bernama, orang wahai surga, surga." Bentuknya tertulis dalam kehidupan tersebut. Tulisannya sangat besar, bahwasanya engkau surga dihanapkan, tidak boleh dimasuki oleh benda tolakan. Siapa? Itu pertama orang yang baik, orang yang pelit. Yang kedua ada orang yang duduk kepada orang tua. Dan yang ketiga ada orang yang suka menebar fitnah atau suka berdoa. Itulah tiga orang yang tidak akan masuk surga Allah Subhanahu Wa Taala. Juga dalam riwayat ketika sudah dicintai Allah Subhanahu Wa Taala. ketika surga dicipta Allah Subhanahu wa taala suka berdurga, bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala ya Allah ya Tuhan untuk siapa aku ciptakan untuk apa aku ciptakan engkau surga aku ciptakan itu itu bagi orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang bertakwa maka sudah berkata aku rela aku siap menanggung keduanya dan juga mereka tadi cipta Allah Subhanahu wa taala mereka bertanya kepada Allah Subhanahu

surga Maka orang-orang yang selalu tidak ikut kita dapat betul di hawa nafsunya Insya Allah terpaksa akan di surga atau surga atau surga atau surga Yang ketiga pada jemaah sekalian yang terakhir Hal-hal yang dapat membinasakan manusia Itu keijabun nari an-nafsi Barangkah seorang terhadap dirinya Ujung terhadap dirinya yang harus kita kita karena membawa orang yang berpenyakit penyakit hati ini akan membawa kebiasaan. kelebihan kerugian kau maka orang yang mempunyai penyakit hati atau penyakit hati ini adalah orang orang yang lupa bahwasanya pangkat jabatan ataupun kedudukan

إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فتوصلوا بنا وتوصلوا بالصلاة بارك الله فيكم في المولى وفي الكفر العظيم ونفعني وأنه بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم إلا وأنه إنه هو السميع العليم أقول فلهذا أشكر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين أستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي أقرنا بالانتهاء ودعاء الانصار بحبل الله أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وأكبر وأكبر وأحمد رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد عباد الله اتقوا الله اتقوا الله ما استطعتم وسالوا الى مغفرة رب العالمين واعلموا ان الله تعالى مرض بلا في نفسه ملائكة المسمى في وقال تعالى في كتابه العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى اله واصحابه وازواجه بكرم اجمعين. على بكر المرشدين ساداتنا عبيد بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة اجمعين التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وعليكم الله اللهم المسلمين والمسلمات والمؤمنين